Srbiju! Živela Srbija! Bog čuva Srbiju! Živela Srbija! Bog čuva Srbiju! Živela Srbija! Na planini, na Jelici, sastali se svi četnici. Sastali se Draga braćo i sestre, danas smo se okupili i danas sa nama su ovdje predstavnici udruženja, gosti su nam Udruženje srpskih četnika iz Vranja. Danas smo se okupili da potpišemo sporazumnu saradnju između naša dva udruženja u nadi da ćemo dugo sarađivati u interesu, jedinom interesu srpskih nacionalnih interesa. Ja bih zamolio Aleksandru da pročita
nekoliko članova iz samog ugovora da kao članovi i srpskih četnika iz Vranja, a i mi iz Srpskog četničkog pokreta članovi budu upoznati o našoj daljoj saradnji. Izvolite. Sporazum o saradnji između Udruženja Srpskog četničkog pokreta Stara Srbija sa središtem u Nišu, Udruženja Srpski četnici sa središtem u Vranju. Član 1. Potpisnici sporazuma se obavezuju da će unapređivati razvoj uzajamne saradnje u oblasti zaštite srpskih nacionalnih interesa, očuvanja kulture, tradicije i afirmacije istorijskih, duhovnih i drugih vrednosti srpskog naroda, sa posebnim naglaskom na četničku organizaciju, odnosno četnički pokret kroz istoriju od nastanka pa do danas. Saradnja dva udruženja realizuje se kroz zajedničku organizaciju događaja, manifestacija i programa, učešće u projektima i inicijativa, razmjenu informacija, iskustava i otvorene komunikacije, poštovanje autonomije i akata svake strane. Pomaže Bog, braćo. Ovog dana ćemo da sačinimo bratstvo koje će da nam služi za dalji rad između dvije organizacija, da to bratstvo bude stvarno bratstvo, znači po krvu, oružju i veri. Veliko zlo je napalo ovu našu državu, tako da mi moramo da se ujedinimo i da radimo srpsku stvar koja treba da bude da bude od značaja za srpski narod, da se omladina malo više edukuje po istorijskim činjenicama koje su gurnute po tepih sa lažnim istorijama koje nam se nareću. Drugo, da ne dužimo, sve za srpstvo, srpstvo ni za šta, s verom u Boga. Molim zastupnike da potpišu. Uz Božju pomoć, kako radili, tako nam Bog vratio. Srpska mi truba zatrubi, potopa se Vogrenovo. Spremte se, spremte, četnici, silna će borba da
glasi veleški, vrlajte bombe četnici, počna mi kuća da gori, iz kuće Stevan govori. Puštaj me, puštaj, Jovane, četat će da mi sagore.